Subakha bini subamung baikhe tinini hai salo angno ani logi songbai kaitorni raidano tiyui sengsarni tongmungno tiyui thwijaka koila sohor darsoini Rev Jong Bahadur bo angno bo nijeno baptismo ro bo baithang no angno kayo bo to krijaka kaitor bai tongyan bagi thangka te salo chin borok ni bisingo Christian jak manjak nai rokke morgang mothani puila Christian ngai rok tongo a morgang mothao missionary tongnai tua kunga darlong sungani bufa bo tongo yang lokhiram ni Christian rok tongbayo omo haikeno afrubo kalibari panda engbo ang miao ayang Debbarma lal nei chung ninai sini mission ni driver bobo bihik bai phailayo bono ang phone khlai saka borok simino azorao phainai rokni bisingo bora rokni bisingo bo simino kathang tongsio belai khusing kha o kokno muito khlairi rejagai norokse afro phayui kai phayo nainai azoro ani basement hingkai bo believers ni pastor itabo retired sutar murani sini pastor sit ni bikising subut Debbarma boke aya te aya zaknai kai lokhiramni hormala Debbarma kaijaka haipano busairok thijaka Robindra Debbarma teacher koroksa master omorok tongbaiko morgangni bisingo tongnai